Madam, misie, bonswar, bienveni dan nou zournal an kreol. Dabor, nou get bann tit ki nou pou devlope. Enn lindi marke par enn avi de forte pli, se sirtou rezion sidwes ek lwes ki finn afekte par bann gro lapli. Ponpie finn fer plis ki 30 intervansion. La Réunion osi finn gagn boukou lapli. Dan lesid, de dimoun finn perdi lavi dan bann inondasion. Pasaz siklonn Belal ek Candice dan sirkonstans ek lavenir bann lakaz dan de morselman finn inonde. Selon bann abitan, se enn proze konstriksion enn morselman dan lavenir par group ENL ki responsab sa sitiasion la. Goodlands pe akeyir enn nouvo marse modern. Sa nouvo infrastriktir la finn kout plis ki 350 milion roupi ek finn inogire par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth azordi. Sef gouvernman finn reafirm so determinasion pou amelior kalite lavi tou bann Morisien. Moris, li enn pei dan Lafrik ki kapav vizite kot ena maximum sekirite, se seki magazinn Business Day pe mansione. Ek deor, kolera pe fer ravaz dan Zanbi. Madam, misie, bonswar. Enn lindi marke par enn avi de forte pli ki finn emet minwi edmi zordi gramatin. National Emergency Operations Command finn pas an alert 2. Swit a sa avi de forte pli la, pa finn ena lekol azordi, pran depi maternel ziska liniversite. Bann kres osi pa finn ouver. Ek se sirtou rezion sidwes ek lwes ki finn afekte par bann gro lapli. Dan sant osi, ena plas delo finn akimile, sirkilasion finn afekte, me tou finn retourn normal apre. Ant 4 er dimatin ziska 4 er tanto zordi, ponpie finn fer 31 intervansion, sirtou pou ponp delo. La Réunion osi finn gagn boukou lapli. Dan lesid, de dimoun finn anporte par delo dan zot veikil. Enn otomobilis la, bann sekour finn retrouv li mor dan so loto. Dan deziem ka, se enn loto avek plizier pasaze ki'nn pieze par inondasion. Bann pasaze la finn resi sorti, eksepte enn ki enn medsin. Bann resers pe kontigne pou retrouv li. Bann otorite dan La Réunion pe dir ki avek bann lapli siklonn Belal ek Candice, later finn bien satire ek aster la, sa pe provok bann inondasion ase rapidman. Reportaz. Les fortes pluies ont entraîné la mort de deux hommes dans le sud de l'île. Un médecin d'une trentaine d'années a été emporté par les eaux alors qu'il tentait de traverser un radier submergé. Les recherches menées par les gendarmes n'ont pas permis de retrouver son corps. Un autre homme d'une cinquantaine d'années a également été retrouvé sans vie dans sa voiture à Petite-Île. De nombreux dégâts sont à déplorer dans le sud de l'île, des inondations, des glissements de terrain ou encore des axes routiers fermés à cause des éboulis. La nuit dernière, 23 interventions ont été recensées par les pompiers pour des mises en sécurité et des évacuations, notamment dans les communes de l'Étang-Salé, des Avirons, de Saint-Louis, de Saint-Pierre et de Saint-Joseph. 14 militaires de la sécurité civile sont venus en renfort. La route qui mène au cirque de Cilaos est fermée à la circulation jusqu'à nouvel ordre. Les écoles de nombreuses communes sont également fermées. Dan La Réunion touzour, finn gagn bann gro pliviometri, letan finn degrade depi yer, delo finn monte rapidman. Mo propoz ou temwagnaz enn madam. Quand j'ai vu que le radier était trop fort, je me suis approchée de sa voiture et je lui ai dit de ne pas passer. Il a fait une marche arrière, je pensais qu'il allait partir, mais non, c'était pour mieux reprendre. Et après, comme il a calé, j'ai vu la voiture entraîner doucement, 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 jusqu'à ce qu'il est tombé dans la ravine là. Il est resté peut-être 1 ou 2 minutes à se ballotter de droite à gauche. Après, un gros flot est arrivé et tout est parti. Firinga, nous étions dans une petite maison. Firinga, il n'y avait jamais eu autant de pluie, mais ça fait presque 15 jours qu'il pleut autant. Mais là, la ravine, c'est vraiment une catastrophe. Moi, j'appelle surtout aux gens, quand vous voyez une ravine ou un radier, surtout ne traversez pas. Ne mettez pas votre vie en danger et surtout la vie des autres en danger. Parce que ce qu'on a vu hier soir reste gravé à jamais dans nos mémoires et c'est vraiment atroce. Bann lapli ek siklonn Belal ek Candice finn provok bann inondasion dan plizier rezion dan Moris osi, kouma dan sirkonstans ek Lavenir, kot bann lakaz dan de morselman finn inonde. Bann abitan sa de morselman la, ena ki viv laba depi plis ki 15 bann ane, zot dir ki zame zot inn trouv sa kalite inondasion la avan. Zot pe dir ki se enn proze konstriksion enn morselman dan Lavenir par group ENL ki responsab sa sitiasion la. Reportaz. Sa bann zimaz la, se rezilta bann inondasion ki finn koze resaman par lapli asosie a siklonn Belal ek Candice. Boukou lakaz, lari ek lakour ki trouv dan morselman Azalae ek Frangipane, ki trouv dan Lavenir Saint-Pierre, finn inonde. Selon bann abitan, se enn proze konstriksion d'enn morselman par INL ki lakoz. Dan sa gran morselman la isi, li fer ladesant, delo akimile, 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 tou finn desann enn sel kou dan, ek presion dan enn semin, kot semin la, li al fini. Kan li al fini, ena plizier lakaz dimoun laba, tou sa delo la bien epe, tou finn akimile dan lakaz mo bann vwazin kot mwa, ena pa mal defisi. Frizider, masinn a lave, fout, matla, lili, tou zete. Seki nou demande, enn gran devlopman kouma ENL isi, ziska evit sa problem la. Nou pa pe kritik personn, nou pa pe kritik devlopman, me ENL, si li ti pran ti prekosion, nou pa ti fer fas sa problem laba la. Kan pou koumans ena konstriksion isi, mo krwar nou bizin kit landrwa li. Plis ki 13 an mo pe res dan sa morselman la. Me sitiasion la, se ki isi ti ena enn gran karo kann. Kot tou bann delo kan li desann, li rant dan enn gro kanal, li deverse, li pas deryer enn lot kanal, li ale. Finalman, bann la inn devie tou bann sime, inn devie tou bann kanal, kot delo aster nepli rant dan kanal, li pas direk dan enn sime, li vinn direk kot nou. E nou, kot nou reste, li enn ladesant. Kot ena anviron set a wit fami. Kan lapli tonbe, nou pa dormi. Finalman, seki nou pe pran kont, ENL linn fer enn devlopman li, kot ena enn gro kanal tablisman ti travers zis lor sime devan mwa la, zot finn cancel kanal la, tou delo desann ar nou par priz. Depi inn fer morselman la, volim delo pe pli ogmante. Depi siklonn Belal ti vini, nou bien afekte. La, deziem fwa, vandredi pase, delo, gro lapli ankor inn vini, be li pe pli ogmante. Be per pou vinn res la. Parski mo get sa inondasion la, sa ler mo ti la la, vremem mo etone. Sa kantite delo inn rant kot sa bann, kot mo vwazin. Avan nou pli avan, ankor 15 an, 15 a 20 an, enn bon parti finn aranz lakaz isi. Me sa delo la, se delo isi mem ki desann vinn laba. Vinesh Gangala Ramsamy, travayer sosial dan sirkonstans Saint-Pierre, pe dir ki li finn kontakte bann responsab group INL anvin. Li ti mie ki ENL pran so responsabilite ansam pou kapav kone kouma li pou fer pou kanaliz so delo dan sa morselman la, ki pankor vinn abitab. La, se zis sinpleman enn morselman ki'nn vande, bann lo ki'nn vande, me pankor konstrir, kouma ou trouve. Nou kontakte Madam Joanna Béranger, ki an sarz dan MMM kote ekolozi, bann sanzman klimatik, tou sa. Nou demann li eski li kapav vinn sir plas, vinn ede pou fer laliezon avek ENL ek bann abitan dan landrwa pou trouv le sitiasion. Nou espere li vini. Nou finn esey kontakte depite Joanna Béranger a plizier repriz, so telefonn finn res inzwennab sa lindi la. Par kont, MBC finn resi kontakte General Manager de Smart City Moka. À votre questionnement sur la zone de l'Avenir et circonstances où nous avons récemment fait des travaux, on a eu des feedbacks plutôt positifs, nous, de quelques habitants qui nous ont remonté que le système de drain mis en place récemment en consultation avec la LDA avait bien fonctionné. Et donc, je suis un peu surpris d'apprendre que certaines zones auraient pu être négativement impactées. Comprendre comment ça s'est passé et comment on peut aider. Bann abitan Lavenir ek sirkonstans, zot trakase, dotan plis ki meteo pe prevwar ankor plis lapli dan bann zour ki pe vini. Se enn proze inportan ki pe konkretize dan Goodlands. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn inogir enn marse modern avek enn lagar. Sa nouvo infrastriktir la finn kout plis ki 350 milion roupi ek ena plizier fasilite. Pravind Kumar Jugnauth finn met lanfaz lor ameliorasion kalite lavi pou tou bann Morisien. Nou le amelior kalite lavi de lapopilasion. Ou kone, kalite lavi pa vedir zis ki ou gagn inpe plis kas. Gouvernman, biensir, nou pe fer tou pou nou soutenir lapopilasion. Ki li nou bann gran dimoun, nou ogmant zot pansion. Ki li bann zanfan ki al lekol, nou fer liniversite piblik vinn gratis, nou pe donn enn led finansier a tou bann zanfan ki ne de so 0 a 3 an, 2000 roupi par mwa. Nou pe donn bann zenn enn grant de 20 000 roupi. Mo kapav ale koumsa, komie kiksoz ki nou pe fer. Nou'nn fer saler minimum, ki komie ti pe koze boukou avan nou. Zordi, saler minimum, 15 000 roupi. Lor la, ou gagn enn allowance de 2000 roupi. Lor la, ou gagn konpansasion salaryal apartir sa lane la de 1500 roupi, li vinn 18 500 roupi. Donk, tousala, nou pe fer pou soutenir lapopilasion fas a linflasion, fas a sirtou dan enn lespri, dan enn filozofi kot nou le zot kalite lavi ameliore. Kom Premie Minis, mo pas boukou, boukou mo letan avek mo bann kamarad minis dan travay. Mwa, mo lwazir, se travay. Ou'nn fer mwa konfians, ou'nn fer mo lekip konfians, nou le ki nou realiz otan. Mo pa dir tou, mo osi mo pa fer exazerasion. Otan dan nou program, seki nou finn dir. Nou'nn dir boukou kiksoz dan nou program ki nou le fer Moris devini. Me nou le realiz le maximum nou travay. E mo kapav dir zot, mo gagn satisfaksion kan mo trouv bann proze realize, kan mo trouv bann dimoun ena kontantman, kan mo trouv sirtou mo pei pe avanse. E sa, nou fer li, nou, kom enn gouvernman, avek sekter prive, avek tou bann lorganizasion ki li non gouvernmantal, e sirtou nou bizin gagn koudme de lapopilasion pou ki nou tou ansam nou travay, e kouma mo abitie dir li, ansam tou posib. Nou revinn avek nouvel letan, latmosfer dan nou rezion touzour imid ek instab, ek li favorab pou formasion bann niaz aktif. Pe atann ki gagn lapli dan rezion lesid, sidwes, aswar. Bann niaz la pou diminie dousman, dousman, ek pandan lanwit ek demin matin, pe atann inpe lapli dan rezion est ek lor plato santral. Nou ekout bann presizion di meteorolog Avinash Dookee depi stasion meteo Vacoas. Kom informasion prinsipal, lavertisman de forte pli pou Moris, li pou valab ziska 19 er seswar. E de lot kote, nou atmosfer, li touzour pe res imid e instab, seki favorab a bann formasion de bann niaz aktif sir lil. Kouma mo finn dir, sa bann rezion o sid e o sidwes e enn tipe a lwes finn gagn bann gro lapli. Donk, bann sif ki mo ena, se depi se matin ziska 16 er set apremidi. E larezion de Grand Bassin finn anrezistre 46 milimet de pli. O Morne, nou finn gagn anviron 67 milimet de pli. A Rivière du Zanguille, nou finn gagn anviron 41. A Rivière Noire, 84 milimet. A Saint-Félix, nou finn gagn 85 milimet. Donk, se bann gro sif lapli ki nou finn anrezistre azordi la, depi se matin. Donk la, kom previzion, nou pe atann enn demann lapli lokalize e ki pou modere par moman sir laparti sid de lil e o sidwes. Sa bann niaz aktif la pou koumans disipe dan lasware. E par laswit, letan pou esansielman bon sir lil, sof ke nou kapav gagn enn de lapli diran lanwit e demin matin sir laparti est de lil e lor plato santral. Sinon, apartir de demin, o kour de lazourne, nou pe atann bann lezot devlopman niaze sir laparti sid de lil e sir le plato santral. Bann lapli ki pou modere a lokalman for par moman e zot pou kapav et akonpagne par bann loraz. Ayer, se sera plito siel mi-kouver. Avek avi fort pli ki'nn emet azordi minwi edmi, National Disaster Risk Reduction and Management Centre finn tir enn kominike pou demann piblik pran bann prekosion, sirtou dan Port Louis. Ena osi plizier ofisie depi lapolis, SMF, Gard Kot Nasional ek ponpie ki finn mobilize dan bann landrwa kot ena risk gagn inondasion. Reportaz. Dan Port Louis zordi matin, bann ofisie Special Support Unit ti pe patrouy bann rezion a risk inondasion pou anpes bann insidan kouma le 15 zanvie dernie. Bann ponpie ti pe osi fer letour dan sa bann rezion la pou intervenir si bizin. Lapolis pe ankouraz bann dimoun ki pe vinn a Port Louis, e si zame lapli pe tonbe, evit park zot loto dan bann landrwa kot abitie gagn inondasion, kom Lari Lasose, Lari Lapoudrier, e osi James Court, e toulelon Ruisseau du Pouce, e osi bann lezot landrwa ki zot kone kot abitie et inonde, e sirtou bann parking souterin, pou evit et pri de kour si zame ena enn inondasion. E dayer, pou ena lapolis partou lor tou bann pwin stratezik pou gid bann otomobilis. Pou bann Morisien ki ti pe diriz zot ver lakapital, li ti rekomande pou swiv bann konsign kominike National Disaster Risk Reduction and Management ek deplas zot avek pridans. Bann otomobilis ti priye pou pa park zot veikil dan bann landrwa a risk inondasion. Mo abit an Ward 4, mo kone ki bann rezion inondab. Bizin pran boukou prekosion kan lapli koumans tonbe, pa atann dernie ler. Mo trouve ki dimoun pe evit sa landrwa la, me dan mem ankor bann parking souterin. Bann anplwaye dan bann zone a risk ti partikilierman vizilan. Sa pon deryer, li deborde, li. Li deborde. Sa pon devan la isi, deborde. Tou deborde, bann dilo pa gagn sime ale. Bann dilo akimile, akimile, akimile. La, mo trouv li koumans akimile, la, mo koumans ale, bon. Apre bann inondasion provoke par siklonn Belal le 15 zanvie dernie, bann izaze larout dan lakapital ti bien pridan sa lindi la. Bann otomobilis ti swazir pou park zot loto dan bann landrwa sir. Dan enn kominike, Minister Integrasion Sosial, Sekirite Sosial ek Solidarite Nasional pe inform bann fami ki'nn afekte par siklonn Belal e ki'nn raport zot ka a lapolis ki minister pou distribie enn koli alimanter apartir lasemenn prosenn. Minister pou tir enn nouvo kominike pou anonse kan e kot sa pou fer distribision. Nou revinn lor sa dram ki finn arive yer dan Flic en Flac, enn ti baba 4 mwa finn perdi lavi. Li ti dan enn boue ki finn devire. Ti baba la, so mama finn donn so depozision lapolis, lanket pe kontigne. Ek la, lapolis pe demann bann paran vey zot zanfan bien, sirtou kan al dan bann landrwa kot bizin pran prekosion, kouma dan bor lamer. Nou ekout Inspekter Shiva Kouten depi Police Press Office. Konsernan sa malere aksidan ki finn arive an mer a Flic en Flac, ki finn kout lavi d'enn bebe de 4 mwa, e li bon ki nou presize ki ena enn lanket ki'nn ouver o nivo de lapolis pou kapav zet lalimier sur les circonstances de ce drame en mer. E la, seki nou konsey o piblik an zeneral, sirtou kan nou ena bann zanfan an ba az ki avek ou a laplaz, il faut redoubler de vigilance. E mintnan, nou ena le kondision klimatik ki pe favorab e nou bizin swiv a la let tou bann rekomandasion ki lastasion meteorolozik de Vacoas pe fer. Donk, kan finn anons pou ena bann mer houlez e azite, donk li danzere ki nou avantire. Lanket fek demare, donk nou bizin reyini tou bann diferan prev e rekeyir bann diferan statement e, a lalimier de kwa, lapolis anvoy le dosie pou bann avi. E wi, efektivman, nou pran le statement de la mama, me lanket fek koumanse, donk nou bizin atann ankor. Bann nouvel deor, lepidemi kolera pe fer ravaz dan Zanbi. Sa maladi la pe transmet prinsipalman par delo ek bann aliman kontamine. Depi oktob lane dernier, kan kolera finn deklare dan sa pei Lafrik la, finn anrezistre pre 15 000 ka ek 560 dimoun finn mor ek kolera. Nou get enn kou aster la ki letan pou fer aswar ek demin matin. Ena enn avertisman for pli dan Moris ki valab ziska 7 er aswar zordi. Latmosfer dan nou rezion touzour imid ek instab ek li favorab pou formasion bann niaz aktif. Pe atann ki gagn lapli dan rezion lesid, sidwes aswar. Bann niaz la pou diminie dousman, dousman, ek pandan lanwit ek demin matin, pe atann inpe lapli dan rezion est ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Meteo pe prevwar bann lezot niaz demin pandan lazourne dan lesid ek lor plato santral avek lapli. Lapli kapav vinn for avek loraz. Tanperatir maksimal pou ant 27 ek 29 degre lor plato santral ek ant 31 ek 34 degre lor lakot. Divan pou soufle depi lest sid-est, anviron 15 kilomet er. Lamer move andeor brizan avek laoul 3 met, li pa konseye sorti andeor brizan. Mare ot demin 3 er 35 ek 15 er 18, mare bas 21 er 9 ek demin 9 er 43, kouser soley 18 er 54, soley pou leve 5 er 51 demin matin. Nou finn ariv alafin nou zournal. Mo remersie ou pou latansion ek mo swet ou enn tre bonn sware sur les chaînes de la MBC.